Oke guys, kali ini dapur Mama Eti mencoba mengeksplorasikan tumbuhan liar atau buah liar di sekitar sini. Banyak banget kembangnya, tapi kalau kita ke sana oke ya. Oke guys, kali ini dapur Mama Eti belum beruntung melihat hasil panen. Mungkin 1 minggu kemudian kita akan kembali lagi kemari lihat hasil yang udah matang, yang udah matang ya, untuk kita eksperimen lagi. Dalam dapur Mama Eti, check it out.